Bárińizge sálem, dostlar. Búgin sizler menen birge men, Dáwranbek Amer. Dostlar, búgin sizler menen birge mınanday Minecrafttıń taza versiyası dep. Endi taza versiyası emes. Короче, kádimgi ózlerimiz oynaytuǵın versiya. Так, sodan mınanday bir awılǵa kelip qaldım. Так. Usınday bir, короче, awılǵa kelip qaldım. И ana jerde ǵarbız ba, bir zatlar ósip tur. A, ǵarbız emes mınaw. Так, короче, bul jerde mınanday qolaysız isler bolǵan. И bul jerde hesh qanday jiteller qalmaǵan. И keyin bizlerge mına jerde bir zat taslap ketipti. Так, sunduk alamız. Uy, shań basıp ketken. Mınanı da alamız ba? Так, kógerip ketpegen. Jaqsı, alamız. Так. Bılay kiyip alayıq ústimizge. Ё-моё, úsh dana ǵana. Yaqshı. Bılay ustap alamız, bir mına jaqqa qoyamız. И keyin mına jerdi bılay qorshap ketken, negedur, nege onday bolǵanın bilmeymen. Так, давайте onı qazıp kóremiz. И. Tamam, dawıslar esitilip atır bir. И, qudıq taptıq. Ё-моё, dál ortasında eken ǵoy. Так. Так, короче, dostlar, mınanıń ishine túseyin dep bir zat ne qıldım, túseyin dep oyladım. И tóbede ne bar? Так, bizde lestnicalar bolıw kerek. Mında bar eken ǵo. Так, tezirek minip keteyik, bir maqluqlar jáne bir zombi-pombi bolıp júrse komnata mınaw. Давайте átirapın qazıp kóreyik. Kirka menen buza ma bunı? Так, qazıp kóreyik, давайте. Hesh zat joq átirapta. Давайте alıp alayıq, kerek bolıp qaladı. Так, onda tómenge túsiw kerek bizge. O, железо. Sandıq. Sandıq ashılmay atır. Так, házir onda ashıwdıń ilajın tabamız. Так, короче, dostlar, men mınanday sandıq, и, dostlar, men sandıqtı ashıp edim. Meniń verstagımda hámme zat joq bolıp ketken, чё-то. Nege? Вот. Jaqsı onda. Kitap ǵo. Так, TNT. Так, birinshi kitaptı oqıp alayıq. Awıldı partlat ta qash deydi. Ne bul sonda? A, mında mınalar menen partlatıw kerek shıǵar degen oydaman endi. Так, qalay shıǵıp ketemiz bul jerden? Toqta, onda. A, úsh tún bolıp ketipti. Так. Так, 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 так. Ne istesek boladı? O, tórt ashıp turıp edim, jaqsı boldı. Так, onda uyıqlap alayıq, sóytip azanda ne boların kórermiz. И ket, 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 joǵal meniń úyimnen. Ket, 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 bar. Adam emes ekenseń, mássaǵan. Mınaw ne? Oy, urıp, kimseń sen meni urıp, ey? Bileseń be, men qayaqtaǵı qanday jerlerge barıp kelgenimdi? Mınan bol. Urmaysań ba, sóz benen shesheyik dep atırman saǵan. Давайте tezirek uyıqlap qalayıq. Arǵı esikten shıǵıw kerek bizge. Так, onda partlatamız awıldı búgin, partlatıń degendey. Jiteldiń dawısın esittim jańa ǵana. Ay, yaqshı da. Sóytip, bútip-bútip qoyıp shıǵa beremiz. I, golem. Golem. Men qalay partlataman bul jerde? Sálem. Kettim úyime barıp. Tak. Tak, men oylanıp qaldım, dostlar. Yaqshını jep alayıq. Qalay partlataman men? Awılda golem jasap atır ele. Men golemniń awılın partlata almayman. Tak, davayte. Odan da mına kniganı partlatıp jibereyik. Kelispeytin zatlar aytılatın kniganı. I, satıwshı jitel. Tak. Tak, onda davayte. Mınanı partlatıp jibereyik. Mınaw ne? Da tastadım. Tak, búytemiz, búytemiz. Mınaw túsinbey atır ne qılıp atqanımdı. Alıslawǵa ket, bar, óleseń. Ketpeseń, óleseń. Tak, áne, partlattım. A, óldiń, ayttım saǵan óleseń dep. Tak. Kitap qaldı ma? Maǵan glavnıy, yo-moyo. Tak, koroche. Zato uqıpım toldı. I, ana jaqta jáne imaratlar bar uqsaydı. Qalay partlataman men bul awıldı? Ele adamlar jasap atır ǵoy, pıshıqlar júripti. Mında. Tak, davayte. Golem júrgen bolsa, jiteller de júredi. Sonıń ushın davayte jitellerdi izlep kóreyik. Sebebi jitel golemsiz, menimshe, júrmeydi. Mınaw ne zat? A, mınaw suwdı sińirip alatın ǵo. Gubka ma? Gubka, gubka. Yo-moyo, kim qoyıp tastaǵan bul jerge? Menimshe, usılar shólistanlıq qılıp tastaǵan bul jerdi. Biraq ayırım jaqlarda suw bar ele. Tak, bul jerdi qutqarıp qalıwǵa boladı. Bunda suw bar. Tak, davayte, mına gubkalardı nete me eken? Tartpaydı, menimshe. I, mına jaq jerime gubka qoyılıp ketti. Yo-moyo, qanday-qanday ózi mına salma. Kim qazǵan ózi bunı? A, tartpaydı mında aytqanımday. Aytqanımday emes endi. Tak, koroche, tartpaydı eken. Tak, onnan mınanı nege qoyıp keteyik. Tak, endi ayırım jerlerge suw aparıp netetin shıǵarmız. Tak, bul awıl keyingi videolarımda da shıǵadı. Tak, onda men búgingi videomdı tamamlayın. Video jaqsa layk basıń, kommentariy jazıń. Davayte, dostlar. Onda men tamamlayın. Anaw, ana náhán imarat emes pa? Davayte, sonıń tóbesinen birinshi sekirip kóreyik. I. Ishinde hesh zat joq. Ne keregi bar, hesh zat joq. Davayte, sekiremiz. Koroche, usı jerden sekirip óliw kerek bizge. Tezirek minsey. Так, onda men tamamlayın, doslar. Давайте.